Family wetani isano korwa ase ekenyoro kia Nyansira, Machoge Basi, anene korwa ase ebunge eria ya Machoge Chache, abwo chinyomba chiabo chiabete chikogwerwa omotienyi o gatato anene omwaka oyo iga, nigo bono babere bakonyora omoeso bw'okoagacherwa chinyomba ching'ao chinyia ase barachi komenya. Ase embura enyinge eyabete gekoenekigwa ase chinsemo echio, Omotienyi oyio obete omotienyi oyio o gatato nigo riraba riabete rikoanyoka na gosaria chinyomba chiabo, endagera, emegondo, naboigo koiyeria emete yabo. Omomca Jeremiah Ongeri nigo abeire gagokonya chifamiri echio ase bono chiabeire chikoorokia omogoko obo. Omoriki oito Wycliffe Tyson Manyara boigo nere otwareganeria oroboti orwo. Buna morigereretie iga, ritoke riria eriarenge neriamwabo barora, lakini rigarusia maate aria, na emete eria boigo, nere yarenge neyamwabo ogora, nere ekarusia maate bono, nabo tokumetie eng'encho ende buna eyio. Ase ekenyoro kia Nyansira, ewodi ya Machoge Bus, ebunge ya Machoge Chache, chifamiri goetania isano chianyorire omwese bw'okoagacherwa chinyomba ching'ao. Chinyomba chiabo nigo chiagwete omotienyi o gatato omwaka oyo, magega y'okonyegera kwe riroba ase boigo okonyegera okwo kwarentete chiasara chinyinge chi'ogosiria chindagera, etugo na koiyeria emete. Ase amarieta Moses Tinega nkorokwa noyo Makori, iga nase ekenyoro ekia Nyansira, embura nabo yachagete korwa omotienyi o gatato yachagete gotwa, bono buna yatwete nigo yarenge embura enyinge. Nabo bagateba ng'a nkebugeti, nkiabugete, kiatigete ng'a dwa, tokegosa. Intwe twarenge na omwana omoiseke, togasoka korwa ororo. Ekero twasoka korwa ororo aba bagatiga omogaka agatigara, na omwana omomura oyomo. Intwe tokarasuka yarenge marogoba iga embura egotwa. Ekero twasuka, togochi gocha mambia tokanyora ekeene egwete. Chinyomba chire affected gochia moino aa nechinyinge, chinyomba ang'e eight nchire gocha igaa, gose ebwatete mpaka gochia erogoro, gochia emaate, gochia emoino. Omo-MCA bw'ewodi eyio Jeremia Obwogongeri nigo aramboire obokonyi ase okobaroiseria chinyomba ching'ao ase bamoiraneria mbuya mono. Bono tokarora ng'a tiga tong'anye korwa aria chinyomba echi nabo chirabaise gototindeka, tokang'anya gocha ase echi abanyene, igo noo tomenyete, lakini rende buna buna omwesimigwa oito abwate amabera ang'ani, oyo omwesimigwa Ongeri, nigo achete akarigereria akarigereria agateba yaya chinyomba echi mbobe chire, Igo ng'anya bono morosie chinyomba inche mbabekere amabati. Omwesimigwa nabo achete iga agatokonya, otwagacheire, toche tong'anye korwa mwa abande, omonyene nabo achete, agatotebia ng'a yaya, oborimo mbori bwaino, toroche buna botaiyo, agacha ainusa abwo gesona, na inche mbere korwa rogoro, nabo tokonya komenya igo rende. Nonya nabo, Nigo bare nobwoba ase embura enyinge keratwe ande gose naende riroba erio nigo riranyegere. Nigo bono barure okoboria gochia ase eserekari enyare gotoma abaringoria be riroba baminyoke ase ayio koriringoria. So tware koboria eserekari ase ogwancha kwabo goetera ase omosike Ruto, please baiche iga iga batorere iga iga na baria bakobwata riroba ntomaete abanto mbaro bamaete ase riroba intwe ntomanyeti, bapime riroba eri barore ng'a is it mbuya rire tokonyora ng'a mbobe rire batong'anywe mapema because obogima na obweng'encho kobua ase togo tokobera iga iga tonyare koba togosiria obogima. Wycliffe Tyson, Getembe.